1, 2, 3, boom. W najbliższą sobotę czeka na nas Europejska Noc Muzeów. Od kilku lat do akcji przyłącza się również Muzeum Kaszubskie imienia Franciszka Trydera w Kartuzach. W tym roku impreza będzie połączona z jubileuszem 65-lecia istnienia muzeum. Od godziny 17 do 1 w nocy wstęp do muzeum będzie bezpłatny. Najbliższa sobota jest doskonałą okazją do tego, by poznać Kaszubskie Muzeum od poddasza aż po piwnicę. Na zwiedzających czekać będą takie atrakcje jak pokazy militarych z okresu II wojny światowej, przejażdżki bryczką, starymi motocyklami, pokaz hartu kaszubskiego i wiele innych. Chętni, którzy odwiedzą Kartuskie Muzeum w sobotni wieczór, będą mogli tutaj spotkać także wojów z drużyny średniowiecznej. Zapraszamy na Europejską Noc Muzeów do Kartus. Sobota 19 maja od 17 do 1. W sobotnie popołudnie 19 maja zapraszamy do Ostrzyc, gdzie po raz 6. odbędą się otwarte klubowe mistrzostwa Kaszub w wolnym paleniu fajki Kaszebsku-Pipa. W tym roku uczestnicy turnieju będą pykać z fajki z kasztana. Początek rywalizacji już o godzinie 12.